Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Chizungu muti chief secretary. So kufunikira kwake ndiko kukulu kwambiri. Sitingachite pano kuchezera kufotokozera amalawi akudziwa bwino kufunikira kwa udindo umenewo. Chabwino tiyambe nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka. Kufunika kwa unduna wa zachuma komanso maplani zachuma ndikotani Charles. Mwina kumene kwachita bwino ambira kumene kunzanga. Kumeneko ndikomwe tikhoza kunena kuti chiyembekezo cha Malawi chili kwambiri anthu ambiri akudikirira kuti a Joseph Mwanamveka masiku oyambirira 100 amene atakhale mu office. Plan yawo ikhale yotani. Tikunena za recovery plan kuti dziko lino likumana ndi mavuto ambiri azachuma. Tikhoza kunena kusowa kwa ndalama zakunja, fuel, mankhwala ndovuta. So tisapiteso mwina kutali. Tingobwerera pambuyo pang'ono cost of living. Boma lomwe likubwera mwanena za economic planning. Ayike mwina ndondomeko zotani onesesa kuti zinthu ngati inflation isapitirire komwe likupitako. Ngati ningakumbukire bwino nthawi yomwe ankachoka mu office imene ngati anakhala kuso nduna ya zachuma 2020 tikanena za inflation inali pa single digit. Lero iwe ndine ngati sakula kusabwino bwino tili pa ma digit awiri. Kutanthauza 33%. Kutanthauza kuti moyo wa munthu okhala kumudzi kuphatikiza iwe ndine panopobe suli ngati sofewa moyo ukulimba. Amalawi akuyembekezera ndondomeko zomwe zikhale zofewerako kuti zinthu mwina ziyambireso kukhala mchimake. Ndiperekako chitsanzo ndimakonda pereka chitsanzo chimenechi chimanga chenichi ndichi ndichofunikira kwambiri tikamakamba mwina za zinthu ngati food inflation. Sungakambe zo food inflation osakambako za mtengo wa chimanga lero mtengo sinthu zotuli pabwanje koma mbuyomu tinaona mitengo ikupita kumene simene na ipite. So kubwera kwa Joseph Mwanamveka kupereka chiyembekezo kwambiri kwa Malawi ndipo Amalawi ambiri akudikira ndi chidwi kuti akangopita mu office akapasidwa ma executive powers kozilero akwapasa ma executive powers onena kuti kumbali ya zachuma ndakudalirani a Joseph Mwanamveka CV yanu kufotokoza bwino kuti munagwirapo ntchito imeneyi sikakhala koyamba si munthu wanyuwani is not a novice in his job. Tikukhulupirira kuti akagwira ntchito yomwe Amalawi akuyembekezera kuti mwina zinthu ziyambireso kubwerera mchimake. So ndi udindo omwe anthu akuyembekezera zambiri kwambiri musachite nankha za mafuta ndineneko ndalama yakunja unakambako nthawi ina umandikumbusa kunena kuti dola ndi kwacha kuli mavuto so kumeneko kuti azipange motani kuti mwina kuti zinthu zikhale m'malo mwake mwina so nkhani zachuma mwina economic growth so tiyambe kukwera ngati mene anazisira pa nthawi imeneyo. Chabwino nduna ina yomwenso ikulumbira lero ndi Dr. George Chaponda ngati nduna yona ubale wa dziko lino ndi mayiko ena akunja. Unduna umenewo ndiofunika bwanji Charles? Nduna unofunikira kwambiri kwa ine ndikuona ngati kuti dziko la Malawi silimapanga zinthu lokha lili ndi abwezi tili ndi abwezi osiyana kuphatikiza ku mayiko amene amatithandiza kuchokera amati ku west kuphatikiza ndipereka chitsanzo ya dziko la United States. Mukulankhula kwa president mu speech yawo yoyamba ngati mtsogoleri wa dziko lino Pakamuzu Stadium anatsindika kufunikira kunena kuti mwina Malawi iunikeso maubale yake ndi mayiko ena kuphatikizako dziko la America. Anakambapo momveka bwino kuti akhala akutumiza delegation kangati delegation yomwe itapite kumene kukambira naso mwina ndalama zomwe zimabwera kuno kudzera ma program mwachitsanzo a USAID. Munthu mmodzi amene atakhala ofunikira pa zokambirana zimenezo ndi awa tikunena kuti George Chaponda. Yeah. So kufunikira kwa George Chaponda ndi nthawi yomwe abwereno ndikufunikira kwambiri ngati mwina ndipereke chithunzi yonena kuti mwina kuchosa kwa ndalama zina zomwe anachosa boma la America kuno ku Malawi kunakhuza kwambiri ntchito zikulu kuphatikizapo ndipereke chitsanzo cha zaumoyo zinakhala ngati kuti zinagwedezeka pang'ono kumbali ya maphunziro kuso amatithandiza kwambiri ndiye kuyankhula kwa Mutharika pamene amalumbirisa amapereka chiyembekezo kuti kodi sitingakwanise kupitaso kukakambaso ndi anthuwa kuti bwanji atatichitako chifundo atifewesereko zinthu zina sizokuti sikhala dziko loyamba kupita kukapempha zimenezo kuliso mayiko ena mu Africa muno ali ndi maconditions ofewerako aidi kuchokera kwa America ndipo kufunikira kwa dziko la America ku Malawi sitingachiteso iwe ndine kuchezera pano kufotokoza ali magawo osiyana achitukuko ndi development partner wathu. So George Chaponda akhala munthu ofunikira mwachitsanzo kuunikirapo zinthu zimenezo zonena kuti kodi tipange foreign policy yathu tisamire kuti mbuyo mundu kumbukira nthawi ina mtsogoleri wa dziko lino ali Mutharika anasankhapo kuti tiyendipiteni ku China. Tinaona zomwe China anapanga kumayi kuno munthu amene angapangise kuti mwina masomphenya a Mutharikaso akwanisidwe musavuta munthu wake amene ndi a George Chaponda. Ndikufunikira kwa Chaponda kupezekaso mu cabinet kumeneko mwina sitingakhaleso pano kumachezera zochita ndi zambirimbiri. Chabwino nduna inaso yomwe ikulumbira lero ndi ya Africa ngati nduna ya zandziko.
unduna wa zandziko ndi wofunika bwanji kwa Malawi? Mwinaso munthu ofunikira kwambiri pa nduna zoyambirirazi ndi amene ukunena kuti Alfred Kangata wachinyamata apasa sapato zazikulu Amalawi akuyembekezera ndi chidi kuti akhala maso a Professor Arthur Peter Mutharika mu ntchito zikulu zonse zofunikira za boma akhale akuonesesa kuti china chilichonse chili mchimake. Munthu amene ankhulupirira kwambiri tikunena kuti Alfred Kangata kwaona ukhoza kwaderera m'maso koma ntchito yomwe agwira mwina nthawi ya kampeni ukhoza kudabwa kuti timuona ngati kuti Akangatawo ndi chimunthu koma ndithu ndi chinyamata akubwera ndi mphamvu akhale akuonesesa china chilichonse kuti kumene Mutharika sangakwanise kukafikako. Munthu amene amukhulupirira kwambiri kozi tikunena nchichawa kuti ndi nduna ya zanzikwe amene akhale mwina akulowa pena paliponse kuonesesa kunena kuti zonse zimene zayikidwa m'masomphenya amene wa Mutharika amene anagulisa Malawi ali ndi masomphenya opasa chidwi kwambiri ofuna kutengera dziko lino kusogolo. Munthu amene atathandizire kwambiri Mutharika kukwanirisa masomphenya yawo ndi amene wa Alfred Kangata. Muna ungwauza ena omwe akuona pakanema komanso ena omwe akutimvera pa radio kuno zinthu zikuoneka bwanji, nkhope za anthu zikuoneka bwanji masana wano? Kuli nkhope za chimwemwe, kwabwera anthu osiyanasiyana. Ndikaona muchithuzimu ndikaonako khanga tingatisakulakwisa wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Maimwasa amene wafika ndi amene mukaona mchithuzi mwanumo. Tikuonanso ndithu amene wachiwiri wina wa mtsogoleri wa amene Mutharika amusankha posachedwa apa Ainoki Chihana amene nawonso afika akuluakulu a chipani cha DPP awo amene tikuti nduna zimene zikhalero zikulumbira kupasidwa mphamvu zapadera kuti pitana Nyamata kandigwireni ntchito kuti mwina moyo wa Malawi ukhalenso ukufewa. Ambiri mwa iwo akhala ali muno komanso mwapaderadera tikuonanso apa Jomo Osman amene wanyadira mangoti ndani paja wanyadira jamatenda amene waso tinamu chipinda momwe muno nawonso ni mulendo olemekezeka kuno kusanjika kumene kukuchitikira mwambo umene ntopa wanu wanya akapezeka mbali zinazo kwambiri nkhani za masewero kumene kwa ndi matimu awo thamanga afoma meya anali wachiwiri wa mfumu ya mzinda wa uno Blantyre muno. Tikuonanso Samia Suleiman mchithuzimo, tikuonanso ndithu Mai Merena Vija kwabwera kuli pompano mwina tikhoza kufotokozerani kuti kuno ndimene zikuchitikira anthu akukhala m'malo mwake posachedwa apa mwina mwambo ukhale ukuyamba nzanga Simeon. Ndimene tikuchitira kuno ku Sanjika Palace mu mzinda wa Blantyre komwe kuchitika ndithu mwambo olumbiritsa nduna zitatu zomwe mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika azisankha masiku apitawo la Mulungu. Amenewa ndi Joseph Mwanamvekha ngati nduna ya zachuma, kulinso Dr. George Chaponda ngati nduna yoona mabale ya dziko lino komanso maiko akunja, ndi ya Alfred Kangata ngati nduna ya zandziko. Ndiye nthawi ina iliyonse mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika akhale akufika ndithu mchipinda muno kuti zonsezi ziyende. Ndiye tipereke kwa anzathu kwa Angel Chima omwe atsogolere mwambo wonse. Zikomo. We may take our seats. Thank you. Your Excellency, before we proceed, allow me to invite Apostle Timothy Koviwa to give us the opening prayer. Apostle Timothy Koviwa, please. Let us bow our heads for a word of prayer. Our Heavenly Father, thank you for the gift of life and the gift of this day. We gather here as Malawians, even as our nation embarks on this new chapter with the swearing in of its second vice president and cabinet ministers. We pray for a blessing that adds no sorrow to our President, Professor Arthur Peter Mutharika, as he presides over this function today, and as he works to restore the lost glory of this nation. We pray for your divine guidance and wisdom upon all leaders who will support the President in making his dream for this country possible. Grant them discernment in decision-making, integrity in their conduct,
and a heart of service to the people of this country. May they work together in unity and harmony for the nation's prosperity and peace. We lift our country's needs and challenges, seeking your blessings and direction. I pray for this place where we are standing on today, that the light of your countenance will shine over this place day and night. May your will be done in governance and the lives of all the citizens of this nation. For we have prayed in Christ our Lord. Amen. Thank you very much, Apostle Timothy Koviwa, for that opening prayer. Your Excellency, Professor Arthur Peter Mutharika, President of the Republic of Malawi. Your Honor, Justice Dr. Jane Maimwansa, SC, Justice Retired, Vice President of the Republic of Malawi. Honorable Enoch Kanzinge Nichihana, Second Vice President Designate. Honorable Dr. George Tabatula Chaponda, MP, Minister of Foreign Affairs Designate. Honorable Joseph Machola Manamveka, MP, Minister of Finance, Economic Planning and Development Designate. Honorable Alfred Ruan Gangata, Minister of State Designate. Dr. Justin Saidi, Chief Secretary Designate. Mr. Stuart Ligomega, Deputy Chief Secretary Designate. Mr. Kiswell Dakamau, Director of State Residences. Apostle Timothy Koviwa, the officiating clergy and all religious leaders here present, all government officials here present, invited spouses and family members here present, members of the media here present, ladies and gentlemen. It is my honor and pleasure to welcome you all here at Sanjika Palace for the ceremony of the swearing in of the Chief Secretary, Deputy Chief Secretary, and Cabinet Ministers. Your Excellency, good afternoon, and congratulations on being elected the 7th President of the Republic of Malawi during the recent elections. In your inaugural speech, Your Excellency, you promised real change, and that real change must come from within us. And the Deputy Chief Secretary taking their oaths of office and allegiance, and this will be administered by Richard Sante, Director of Civil Litigation in the Ministry, latter Minister of State Designate, also taking their oaths after the Chief Secretary has sought permission from Your Excellency. At this point, Your Excellency, allow me to invite Mr. Richard Sante, Director of Civil Litigation, to administer the oaths, beginning with the Chief Secretary. Thank you, Your Excellency. Your Excellency, the first appointee to take his oath is the Chief Secretary. With your permission, Your Excellency, may I invite the Chief Secretary to come forward and take his oath. So the Chief Secretary will take the oath of office, followed by the oath of allegiance. I, Dr. Justin Saidi, I, Dr. Justin Saidi, being called upon to exercise the functions of the Office of Chief Secretary, being called upon to exercise the functions of the Chief Secretary, swear that, except with authority of the President, swear that, except with the authority of the President,
I will not directly or indirectly reveal the business or proceedings of the Cabinet, I will not directly or indirectly reveal the business or proceedings of the Cabinet, or the nature and the content of any document communicated to me as Chief Secretary, or the nature and the contents of any document communicated to me as Chief Secretary, or any matter coming to my knowledge in my capacity as Chief Secretary, or any matter coming to my knowledge in my capacity as Chief Secretary, and that I will well and truly perform the functions of that office. and that I will well and truly perform the functions of that office. So help me God. So help me God. So this is the oath of office. Then the next oath is the oath for allegiance. After this, the Chief Secretary will sign, then the President will also sign. I, Dr. Justin Saidi, I, Dr. Justin Saidi, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Malawi, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Malawi, and that I will persevere, protect, and defend the Constitution of Malawi as by law established, and that I will persevere, protect, and defend the Constitution of Malawi as by law established. So help me God. So help me God. Your Excellency, the Deputy Chief Secretary is ready to take his oath, so your permission, may I administer the oath. I, Stuart Ligomeka, I, Stuart Ligomeka, being called upon to exercise the functions of the Deputy Chief Secretary, being called upon to exercise the functions of the Deputy Chief Secretary, swear that, except with authority of the President, swear that except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal the business or proceedings of the Cabinet, I will not directly or indirectly reveal the business or proceedings of the Cabinet, or the nature and the contents of any document communicated to me as Deputy Chief Secretary, or the nature and contents of any documents communicated to me as Deputy Chief Secretary, or any matter coming to my knowledge in my capacity as Deputy Chief Secretary, or any matter coming to my knowledge in my capacity as Deputy Chief Secretary, and that I will well and truly perform the functions of the office, of that office, and that I will well and truly perform the functions of that office. So help me God. So help me God. Now the oath of allegiance. I, Stuart Ligomeka, I, Stuart Ligomeka, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Malawi, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Malawi, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Malawi as by law established, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Malawi as by law established. So help me God. So
Help me, God. Your Excellency, at this time, let me invite the Master of Ceremonies to continue with the program. Thank you, Mr. Sante. And Your Excellency, as we continue with our program this afternoon, allow me to call upon the Chief Secretary, Dr. Justin Adak Saidi, to ask for your permission to take through the next part of the program. Over to you, SPC. Your Excellency, Professor Arthur Peter Mutharika, President of the Republic of Malawi, Right Honorable Dr. Jane Maemu Ansa, SC, JA retired, Vice President of the Republic of Malawi, Right Honorable Enoch Kanzinge Nchihana, Second Vice President Designate, appointed ministers, Mr. Stuart Ligomeka, Deputy Chief Secretary and senior government officials here present, Mr. Kiswell Dakamau, Director of State Residences, officiating clergy, Apostle Koviwa, distinguished invited guests, members of the media, ladies and gentlemen. Section 94, subsection 1 of the Constitution of the Republic of Malawi empowers the President of the Republic of Malawi to appoint ministers and deputy ministers. In exercise of the said powers conferred on Your Excellency by the Constitution, it pleased Your Excellency
to appoint on 5th October 2025 the following ministers to serve in Your Excellency's government. Honorable Dr. George Tapatula Chaponda, MP, Minister of Foreign Affairs. Honorable Joseph Matshola Mwanamveka, MP, Minister of Finance, Economic Planning and Development, and the Honorable Alfred Ruani Gangata, Minister of State. Section 95, subsection 1 of the Constitution stipulates that no minister or deputy minister shall assume office unless an oath or solemn affirmation was taken and executed in a public manner prescribed by an act of Parliament. Your Excellency, therefore, appointed today, 8th October 2025, as the day on which the ministers should take and subscribe to the oath of office and the oath of allegiance. Your Excellency, may I now seek Your Excellency's authority to allow Mr. Richard Sante, Director of Civil Litigation, to administer the oath. Thank you, Your Excellency. Your Excellency, with your permission, let me invite Dr. George Chaponda, Minister of Foreign Affairs, designate, to come and take his oath. Honourable Minister, you repeat after me. I, Dr. George Chaponda. I, Dr. George Tapatula Chaponda. Being chosen and appointed as a minister in the Cabinet of Malawi. Being chosen and appointed as a minister in the Cabinet of Malawi. Swear that I will well and truly serve the Republic of Malawi in the office of Cabinet Minister, and that I will, to the best of my judgment, I will swear that I will well and truly serve the Republic of Malawi in the office of Cabinet Minister, and that I will, to the best of my judgment, at all times when thereto required, freely give counsel or advice to the President of the Republic of Malawi for the time being. At all times when thereto required, freely give counsel or advice to the President of the Republic of Malawi for the time being. For the good management of the public affairs of Malawi. For the good management of the public affairs of Malawi. And that except with authority of the President. And that except with the authority of the President. I will not directly or indirectly reveal the business or proceedings of the Cabinet. I will not directly or indirectly reveal the business or proceedings of the Cabinet. Or the nature or contents of any documents communicated to me as a member of Cabinet. Or the nature or contents of any document communicated to me as a member of the Cabinet. And that I will truly and faithfully serve the President of the Republic of Malawi as a minister. And that I will truly and faithfully serve the President of the Republic of Malawi as a minister. So help me God. So help me God. Now we are going to administer oath of allegiance. Also repeat after me. I, Dr. George Tapatula Chaponda. I, Dr. George Tapatula Chaponda, do swear that I will be faithful and bear the true allegiance to the Republic of Malawi. Do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Malawi. And that I will preserve, protect, defend the Constitution of the Republic of Malawi as by law established. And that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Malawi as by law established. So help me God. So help me God.
Your Excellency, with your permission, let me invite Minister of Finance, Economic Planning and Development, designate Honorable Joseph Machola Mwanamveka, MP, to come and take his oath. So you repeat after me. I, Joseph Machola Mwanamveka, I, Joseph Machola Mwanamveka, being chosen and appointed as a minister in the Cabinet of Malawi, being chosen and appointed as a minister in the Cabinet of Malawi, swear that I will well and truly serve the Republic of Malawi in the office of Cabinet Minister, swear that I will well and truly serve the Republic of Malawi in the office of the Cabinet Minister, and that I will, to the best of my knowledge, and that I will, to the best of my judgment, at all times when thereto required, freely give counsel or advice to the President of the Republic of Malawi for the time being, at all times when thereto required, freely give counsel or advice to the President of the Republic of Malawi for the time being, for the good management of public affairs of Malawi, for the good management of the public affairs of Malawi, and that except with the authority of the President, and that except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal the business or proceedings of the Cabinet, I will not directly or indirectly reveal the business or proceedings of the Cabinet, or the nature or contents of any document communicated to me as a member of the Cabinet, or the nature or contents of any document communicated to me as a member of Cabinet, and that I will truly, faithfully serve the President of the Republic of Malawi as a minister, and that I will truly and faithfully serve the President of the Republic of Malawi as a minister. So help me God. So help me God. Now the last oath of allegiance. I, Joseph Machola Mwanamveka, I, Joseph Machola Mwanamveka, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Malawi, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Malawi, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Malawi as the law established, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Malawi as by the law established. So help me God. So help me God. Joseph Mwanamveka amene ndi tsopano yona zachuma m'dziko lino, ndipo iwowa ndi achiwiri kwa nduna zimene zalumbira pamwambo umene ukuchitika kuno kusanjika pale mzinda umene akutsogolera ndi mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika, ndipo
akatha Mwanamveka ndiye kuti pabwere Alfred Gangata amenewa nawonso asankhidwa kukhala nduna pa Chingereza kuti Minister of State, ndipo posachedwa nawonso akhale akulumbira. Mwambo umenewu ku Sanjika Palace, ndipo chachikulu chomwe chikuchitika nchoti onse amene asankhidwa pa 5 Oktoba maudindo osiyanasiyana, makamaka kuyambira ngati mlembi wamkulu mu office ya president ndi nduna Justin Saidi, komanso achiwiri awo Stuart Ligomeka, amenewa ndi amene anali oyambirira kwenikweni kusaina makamaka kulumbira, kenako ndi kusaina makamaka malumbiro awo ndithu kutsindika kuti zomwe talumbira pano ndi zimene ndithu tichite mu nthawi imene tizigwira ntchito maudindo athu osiyanasiyana. Ndi atasaina akuluakulu amenewa awiriwa anabwerano a George Chaponda amene ndi nduna yoona ndithu za ubale wa dziko lino ndi maiko ena, ndipo amene angomaliza kumene kusaina komanso kulumbira ndi Joseph Mwanamveka amene ali nduna yoona za chuma pa Chingereza kuti Minister of Finance and Economic Planning and Development. Ndi ndithu iwowa alumbira komanso asaina kuti noyayi atha kuyamba ntchito yawo mu capacity imeneyo. Posachedwa amene akutsogolera zonse muno makamaka mwambo umene wolumbiritsawo akhale ndithu akuitana Alfred Gangata kuti nawonso chite ndithu malumbiro awo komanso asaine, ndipo kumapeto kwake makhala kamwambo ndithu kapamwamba makamaka kujambulitsa kuti azisunga ndithu izi ndi mbiri ndi ndithu akumachita moteromo ndi kujambulitsa zinthu. The last one to take oath of office is Minister of State designate Alfred Ruwani Gangata. With your permission, let me invite him to come and take oath of office and allegiance. We should wait for the family. Honorable Minister, you repeat after me. I, Alfred Ruwan Gangata, I, Alfred Ruwan Gangata, being chosen and appointed as a minister in the cabinet of Malawi, being chosen and appointed as minister in the cabinet of Malawi, swear that I will well and truly serve the Republic of Malawi in the office of cabinet minister, swear that I will well and truly serve the Republic of Malawi in the office of cabinet minister, and that I will, to the best of my judgment at all times when thereto required, and that I will, to the best of my judgment at the times when therefore required, freely give counsel or advice to the President of the Republic of Malawi for the time being, freely give counsel or advice to the President of the Republic of Malawi for the good management of the public affairs of Malawi, for the good management of the public affairs of Malawi, and that except with authority of the President, and that except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal the business or proceedings of the cabinet, I will not directly or indirectly reveal the business of the proceedings of the cabinet, or nature or contents of any document communicated to me as a member of cabinet, or the nature or content of any document communicated to me as the member of cabinet, and that I will truly and faithfully serve the President of the Republic of Malawi as a minister, and that I will truly and faithfully serve the President of the Republic of Malawi as a minister. So help me God. So help me God.
You also repeat after me for the oath of allegiance. I, Alfred Ruan Kangata, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Malawi. Do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Malawi. And that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Malawi as by law established. That I will preserve, protect, and defend the Constitution of Malawi as by law established. So help me God. So help me God. Ndi imodzi mwa nduna zitatu zimene President Professor Peter Mutharika wazisankha atangosankhidwanso ngati mtsogoleri wa dziko lino pa chisankho chomwe chinachitika pa 16 September. Agangata amaliza kumene kulumbira komanso kutsimikizira ndithu mtsogoleri wa dziko lino kuti iwo adzagwira ntchito monga mmene akuyenera kugwirira motsatira malamulo komanso moona mtima, ndipo iwowa angotsiriza kusaina kotero mtsogoleri wa dziko lino nayenso akuyenera asaine kenaka kumapeto kwake akumatoletsa chithunzi kuti tizakumbukire mwambo umenewo. Ndi tsiku la mtengo wapatali ndithu. Alfred Kangata ndi achinyamata ndithu 37 years, ndipo iwowa he's probably the youngest minister amene wasankhidwa mwina mzaka zimenezi, ndipo posachedwa iwowa ndithu akhale akutoletsa chithunzi ndi mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika. Mwambo umene ulumbiritsawo ukuchitika kuno ku nyumba ya chifumu, nyumba ya boma yasanjika mu mzinda umenewu wa Blantyre, ndipo izi zikutsatira kusankhidwa kwa nduna zitatu zimenezi komanso akuluakulu ena aboma monga mlembi mu ofisi ya mtsogoleri wa dziko komanso nduna amene wandi Dr. Justin Saidi komanso wachiwiri wawo Stuart Ligomeka. Pa tsiku limeneli mtsogoleriyu anasankhanso Enoch Kamsingen Chihana ngati second vice president wa dziko lino, koma tikaona program imene ili pano sipakusonyeza paliponse kuti Chihana nawonso alumbire pano, ndi tikhale tikuchitira umboni tonse kuti zikhale motani. Ngakhale mphekesera zina zimaonetsa kuti iwowa ndithu mwambo walumbiritsa ukhale tsiku lina, ndiye tione kuti dongosolo lake alikonza motani. Ndiye ndithu President Professor Arthur Peter Mutharika kugwirana chanza ndi mayi akunyumba kwa amene wa Alfred Kangata komanso agangata eni, ndipo tikatere ndiye kuti nduna zomwe zimayenera kulumbira zalumbira. Timveno chitsogolo chake kuti mwambo upitirire motani. Ceremony for oath taking by ministers that you have appointed, and at this point let me invite the Master of Ceremonies for a few remarks. Thank you. Thank you very much, Mr. Sante, for taking us through that part of the program, and congratulations to the newly appointed senior government officials. Your Excellency, it is my humble duty at this point in time to request you to address the new senior government officials that you've appointed and have taken oath of office. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.